Oh guys, kembali di channel Rafael Petualang, Rafael Channel. Saya akan main ataupun cari saya cek kita akan mengeceknya. Kemarin kan ke HP gua, HP kan baterai. Apa tuh rusak ya guys, gak tau apanya. Terus direndahin selama 1 minggu sudah jadi. Sekarang kita muter lagi. Dan saya tadi waktu itu cari-cari sarang apa namanya, ciblek anu kristal, itu ciblek tempatnya udah hampir tuh, udah indukannya udah bersuara. Lanjut kita ke depan, let's go. Nah tuh indukannya tuh. Caranya tuh gini guys, susah kan, makanya gua itu jatuhnya tuh gak jatuh, rusak ya. Makanya di Pontela itu, maaf kamera saya blur. Waktu itu kan agak blur, tapi blur soalnya pas dilipatnya tuh kameranya ada kroto guys. Nih buat stok di rumah, oke nih buat makan si perencak kepala merah. Dan di sini itu dari mana terus kita dulu Pak masih baru sekarang. Tuh. Kita ke mana? Kita ke atas. Dan ini cuman kayak gini, nanti saya lanjutin. Nanti saya buat yang dikit aja. Soalnya nih enggak sampai gimana. Yes. Guys. Udah sampai sini aja. Terus ada burung madu guys. Berhenti dulu. Tuh. Oh guys, ini bilang, salam serot, salam serotot, salam, salam.